Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũthenya wa Wakana wa matukũ 8 ma mwei wa kelĩ. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Ndiũkethya na moko elĩ na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Maũvoo ala ũmbanĩw'e na kũetewe kwaku ninyie Mercy wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi kwenda ayumbe ma Wiper maeke kũkosoa ngavana Wavinya wandanĩ. Seneta wa kaũnti ya Kitui Enock Kĩĩo easya ndeĩsa kũleelya mũũngamo wake wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya ngavana Malombe. Minista mũvĩanĩ wa nĩma Mithika Linturi kũkany'a ene viasala ala meũthoosya mbeũ fake kũla kwĩ aĩmi. Na ndĩni ya Katoleki, Diocese ya Masaku wa thanthatũ ũũ ũkĩte ĩkatwaĩsya ũthaithi Komarok ta ũndũ yĩkaa kĩla mwaka mwei wa kelĩ. Aatĩĩi ma ndĩni ya Katoleki 20,000 mavanĩtwe kũvika. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũkwatĩte nĩ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, kana ũtũandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla lainĩnĩ witũ ũla nĩ 23915. Twambĩĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi nĩ watũla mũtĩ ayumbe ma kyama kya Wiper kuma kaũntinĩ ya Masaku, ala wamaweta ta maendee kũmũvũa ngavana Wavinya Ndeti. Aineena kĩlungunĩ kya Amũka Vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mwangangi nĩwaweta kana nĩwamenda ayumbe aa ethĩwa mena mavĩtyo kana nĩmekwĩthĩwa mayona mavĩtyo make ngavana Wavinya Ndeti matũmĩe mĩtalatala ya kyama kya Wiper kũvita maũnyungunyĩsyo moo, ĩndĩ ti kũmũvũa wandanĩ. Livoti yake Ben Mark Mũsaũ. Kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya kĩũteti na mwĩkanĩsyo wa ndeto ũendee na ũkũsĩĩwa kaũntinĩ ya Masaku ĩtina wa kĩko kya kũvithũkĩwa na kumw'a ngũa kwa MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke. County government ya Masaku. Yuyu mũnini wa ngavana kaũntinĩ ĩĩ Francis Mwangangi Kilonzo nĩwaendeea kũtũla mũtĩ amwe ma ayumbe ma kyama kya Wiper kuma kaũntinĩ ĩno ya Masaku, ala ũkũmaweta ta meũvũa ngavana Wavinya Ndeti na kũmũkonia na kĩko kĩu kya kũvithũkĩwa kwa Maeke. Aimenda matũmĩe mĩtalatala ya kyama kũlũnga ngavana ethĩwa ena mavĩtyo. Statement yakwa ya kwasya kũkwĩa ayumbe maitũ, tĩsisye vakembwa Mwangangi ekie kosa, twĩna party mechanism. Nĩasya ũu nĩkĩ? Atongoi amwe ti ma kyama kĩmwe, ti ma coalition ĩmwe, nĩtwĩona mayũkĩla ũkethĩa nĩmeũvũa atongoi angĩ twĩ othe ĩ kyamanĩ. Yes. Na ti atongoi aingĩ, no atongoi elĩ kana atatũ. Nĩ meona ta ve kĩndũ kĩngĩ maĩlĩte, kyoo maĩlĩte ũmbya vaa ũse. Tĩte ũno ta ngavana, tĩte ũno ta senator, na me maendee ũseũvya structure yoo. Embwe nĩmakwatie mena ngavana woo na nĩ tĩmene no ũya nĩ tene ũla meũta. Then, o naitũ ũtĩtĩkĩla. Ũla ũnaĩ namba ilĩ wa ũsu, kana ũngĩ ũla ũnwenda ũkĩvĩla vu wa kyama kitũ o kĩĩ kya Wiper. Tĩtĩkĩla o naitũ ũtai vuvu, naitũ ũtai o nake, toneka o nake. Nĩ andũ angĩ meva, ayumbe moo meũvũa ngavana woo, tondũ ayumbe, mũyumbe ũmwe kana elĩ, vaa Masaku mekwĩkany'a, na we are with the same party. Aineenea kĩlungunĩ kya Amũka Vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mwangangi nĩwaisye kana mũkũngũlany'o ũũ waendeea nũũvalaany'a ũthũkũmi na ene nthĩ mayĩema ũkwata maendeeo. Vala waumanĩa kĩko kĩĩ kya nthoni na kũweta ti ũseo atongoi makamũkonia mũtongoi o na wĩva nakyo ũkunĩkĩli mwĩthĩanu ũtambĩte kwĩkwa. Aithingĩlĩĩla kana ũteti ta ũnalikilw'e mũno kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ. Kĩndũ kĩĩ kya thiu yĩmaanisya kaũ wa siasa vaa Ũkamba ũikathela. Yĩmaanisya service delivery nĩtonya kũaffectiwa. Ithyonthe, including you, Governor, twĩasya, this was not a nice incident. Incident ĩĩ ndĩnaĩ nzeo. Mũndũ w'onthe mũsakũe na mũtongoi yeyote na andũ ma Masakũ onthe nĩmaĩlĩte ũnewa ndaĩa. Ĩla ũkũkĩla ũkasya, ũka accuse, ũkasya, Gavana Wavinya ndetie w'o na atũmie andũ makavũe mheshimiwa. Nĩngũ take responsibility. Nũndũ ĩvatonya imbwa either ũmwe kana elĩ ma officers me under ithyĩ kauntinĩ. Lakini kwasya nũnatũmie andũ wĩ mini ĩla ngalika vaa ngakwatwa na asikalĩ. O yu nĩ Ruto e watũmana. Is that what we are saying really? Yes. Wona kĩnalikilwe siasa mbingĩ. Kĩna siasa mbingĩ. Kavindanĩ kau Mwangangi nĩwaweta kana nĩvatonyeka vakethĩwa vena mavinya maumĩte kuma nza kũvalany'a ũtongoi wa Masakũ. Nũndũ tiendete ũsakũaninĩ ũngĩ ũkĩte. Yes. No mpaka wĩsethĩa ala mekũya national government. Mana ũtena, wĩ Ilovi na ndwĩ na county ya Kiambu. Ndwĩ na county government ya Ilovi. Ndwĩ na county government ya Masakũ. Ndwĩ na county government ya Kajiado. No mpaka ũkembwa wĩ kĩvĩlanĩ kyo naku ũkambĩĩa ĩsilya. What can you do? Mũnini ũũ wa ngavana ĩngĩ nĩwamenda ayumbe ma mbunge nene matetheesye silikalĩ sya kaunti kũkwata mũvothi mwingĩ kũka kauntinĩ. Ayasya ve vata atongoi kũthũkũma me mũamba. O na ũu wĩ o vo, Mwangangi nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba ĩyĩsa ũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ndongoi siendee na kũkavana. Nũseo ta atongoi ithyonthe tĩkwatane mũko, tĩkwate mbau maendeeo ma kaunti. Point number 3, kwa ayumbe maitũ, devolution ndĩkakw'e mokonĩ menyu. Sisyai ũndũ mũtonya kwĩka. Syĩndũ ila taathiwe sya kwongela devolution mbesa, mbesa kũka on time, tafadhali tĩw'e mũineenea syĩndũ isu, nũndũ isu nĩsyo syĩndũ ila siũtethya mwene nthĩ. Nĩtĩendee kwĩyũmbany'a ta kĩsio kĩĩ kya Ũkamba kana Eastern. Tĩumye mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya. Kĩndũ kyu kĩyĩumw'a tĩyũkita na ithyĩ ene. Nĩngwenda siasa syambe iwote oyu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tyo nthĩnĩ wa maũvoo makonetye ũteti nthĩnĩ wa kaunti ila syĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, twelekela kauntinĩ ya Kitui, vala nake seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua kwa kavinda kangĩ nĩwaweta kana ndeĩsaa kũleelya mũũngamo wake wa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kitui ungu wake Ngavana Malombe nthĩnĩ wa walani wa Oversight Mashinani, vala waweta kana silikalĩ ya Kitui yĩthĩĩtwe ĩivathũlĩlwa ilovia mbingĩ kuma silikalĩnĩ nene na no mũvaka mĩlati ya maendeeo kauntinĩ ya Kitui yoneke. Kĩĩo aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka wodinĩ ya Mũtitũ Kalĩku Kitui kya umĩlonĩ wa sua kũthũima sivitalĩ wa Masasinĩ ũla wakĩtwe mbee wa myaka 10 mĩthelu na ndaathũkũma, vala wenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwaka sivitalĩ ũsu na kwĩkĩa ndawa nĩ kana ene nthĩ matetheke na ũiiti wa vakuvĩ. Nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo ũla ũtũmbanĩsye maũvoo aa kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua kwa kavinda kangĩ nĩwathingĩlĩĩla kana ndeĩsa kũleela maũndũnĩ ma kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na mũno mĩlati ĩla ĩthũkũmĩtwe ũndũ vataĩlĩte kwĩanana na ilovia sya mwene nthĩ ila ithĩĩtwe iivathĩwa nĩ silikalĩ. Kĩĩo aweta kĩĩ kavindanĩ kala watambũka wodinĩ ya Mũtitũ Kalĩku Kitui East vaa kauntinĩ ya Kitui kũthũima sivitalĩnĩ wa Masasinĩ na ũla wakw'a mbee wa silikalĩ sya mĩtiũko kwambĩĩsya na ndwaĩsa ũtethya mwene nthĩ wa kĩsio kĩu kumana na kwĩthĩwa ũtaathela na kũlea kũvingũa vala wenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa ũtongoi wake Doctor Julius Makau Malombe aminũkĩlye sivitalĩ ũsu na inengane kũla kwĩ ene nthĩ no kana mambĩĩsye kũkwata ũiiti. Ĩla tũendee na ũthũkũmi, kwĩ andũ mena kua mbu kũnene, kwĩ andũ makua mbu mũno ĩla nĩendee na kũthũkũma. Kĩwango kya kwĩthĩwa na nĩmakwenda nĩkilyĩ neke kũneena. Na yu ngũkũlya ĩ, nyie yu Senator Enock Kĩĩo Wambua nakilya saa ila andũ ma Masasinĩ mena thĩna, ũla ũkamaneenea nũũ? Ve mũndũ ũmũneenea ũngĩ? Kwoou tũnambĩĩa nenda andũ maitũ ma Masasinĩ twamba kũkwatĩanĩa ũndũ ũmwe, kana kĩla ngũneena vaa ti ndeto syakwa. Nĩneena wasya wa mwene nthĩ wa Masasinĩ. Andũ ma Masasinĩ, sivitalĩ ũno wenyu nĩmũwenda? Ĩtina wa sivitalĩ ũũ kũũngama vandũ va mbee wa myaka 10, nĩwambĩĩsye kwasya syĩndũ imwe na ila ikwakwa nzĩa ya ũng'ei. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ meiweta kana methĩĩtwe maitambũka mbee wa kĩlomita 10 kũthi sivitalĩnĩ wa Mũtitũ, na ũla nĩ mũisyo kwoo kwa kwĩthĩa masiĩtwe nĩ mbũsĩ ilĩ na ila syakwata kĩw'ũ methĩawa matakwata ũiiti, mayenda silikalĩ ĩminũkĩlye sivitalĩ ũũ no kana makwate ũiiti vakuvĩ namo. Oyu vaa, Mheshimiwa, sivitalĩ ũla vakuvĩ nĩ Mũtitũ. Kuma vaa nĩ kĩlomita 14 kũi Mũtitũ, na nĩwona mbũsĩ ilĩ. Vaa sivitalĩ ĩngĩ vaa ona ti level 1 kana 2, nĩ dispensary Kaliku. Na kangĩ nĩ kanga navingũa Manyoeni. Ivano, ĩngĩ nĩ Nyani. Vala ũtonya kwata ũiiti vau. Na aisye kũndũ kũthungĩte, kũu nzoka syĩ ki. Seneta Wambua nĩwaweta kana kuma ambĩĩsya walany'o wa oversight mashinani kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na ĩla waweta ũtongoinĩ wake nthĩnĩ wa Senate, kaunti ya Kitui ĩthĩĩtwe ĩkwatĩle ovia mbingĩ na no mũvaka maendeeo moneke. Ĩweta ũthũkũmi wake nĩũendee kũvĩngwa vanene nĩ amwe ma ateti kwa kwĩthĩa meiweta atwaĩĩsye ũteti, nake aiweta kana ndaĩsa kũthoesw'a wia aekane na kũlũnga silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Nĩngwenda sivitalĩ ũno wenyu, nũndũ nĩkw'o kwenda kwenyu. Sivitalĩ ũno wenyu nĩngwenda ũminũkĩlw'e na wambĩĩe kũthũkũma nĩ kenda ũtethye andũ maitũ. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩ haki ya mwene nthĩ kũnengane mavata moo kũla kwĩ silikalĩ, nayo silikalĩ ĩthũkũma kwĩanana na wendi wa ene nthĩ. Ayumanĩa vanene kĩao kya ũsĩ wa Mũĩ kĩla kĩ wodinĩ ĩĩ ya Mũtitũ Kaliku, na kĩla kyakiwe nĩ silikalĩ ũte na wendi wa ene nthĩ na vala vataĩlĩte kwĩanana na ene nthĩ, vala ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ mataaĩsa ũtetheka na kĩao kĩu, o na kwĩthĩa kyamelilye mamilioni ma mbesa. Nũndũ tũendee na wia, tũendee na kũvinyĩĩwa. Atĩ mũkwĩwa mũkwĩwa kĩao, kĩao, mũkwenda, mũtakwenda, kĩisĩla vaa. Nenyu mũkwasya, ĩĩ ti nzĩa, ũũ nũsĩ vaa, ĩĩ nzĩa yĩkũya kũngĩ, mũkwĩwa vana. Kĩao kĩsĩla vau. Ĩĩ, na inyuĩ mũkwasya, yu, ayu etha mwasya ũu ama yu inyuĩ mwĩseũvya kĩao. Atw'ĩka kwĩ ivĩla iketw'e 2027. Na Ngai ainenga thayũ, nyie Senator Enock Kĩoo Wambua, na ainenga ũima wa mwĩĩ. Na ngwenda kwĩtya kĩvĩla kĩla Ngai ũkandongoesya kwĩtya. Ngooka vaa Masasinĩ, kũneenany'a andũ ma Masasinĩ, nĩmatavye kĩla ngwenda, nĩtye kĩla ngwenda. Na kĩndũ ĩla ũmũvitha, kĩvĩla kĩla ndamba kwĩtya vaa Masasinĩ, na Kĩtui kĩĩ, na Kenye, no kĩvĩla kĩva kĩmwe kya women rep peke yake. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mũtitũ, ĩla ĩ Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisyokethya kauntinĩ ya Masakũ, aĩmi mbee wa 300 kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba nĩmakwataa masomo ma nĩma ĩte kũtũmĩa chemicals kana organic farming. Walan'yo wa mawalany'o ma ũĩmi na kĩsomo ala matwaĩaw'a kĩsesenĩ kya kũvundĩsya maũndũ ma ũĩmi kya ATC Masakũ na ala meũmbanĩtw'e nĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Biovision Africa. Kwĩanana na ovisa mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ ya Biovision Africa Trust, na ũla nĩ Chris Bundi, nĩwawetaa kana ve na vata mũnene wa aĩmi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũvundĩw'a ũĩmi ũũ nĩ kana kwongelanga ngetha yoo na kwĩvetana na mĩisyo ĩla yũkanaa na nzaa na maũndũ makonetye mawau ala maetawe nĩ kũtũmĩa malĩu me na chemicals. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, Dan Mwongela. Christopher Rwanda ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩe ĩseso yĩĩ ya kũmanyĩsya aĩmi ĩũlũ wa kũtũmĩa ũĩmi ũte wa ũtũmĩa chemical kana organic farming, ũla watwaĩwe vaa kĩsesenĩ kya ũvundĩsya maũndũ ma ũĩmi kya ATC ũiĩnĩ wa Mĩw'anĩ, nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene nĩ kwona aĩmi mongelete ũsyao woo na kwĩvathana na mũisyo ũla ũkana na ndawa syĩ na sumu. Sisi kama shirika la Biovision Africa Trust, huwa tunafundisha wakulima kilimo ambayo haitumii madawa ambayo huwa sumu sana kwa environment. Huwa tunahimiza wakulima watumie zile zinaitwa soil fertility enhancement technologies ambazo hazikui zinadhuru environment. Na kama ambavyo umeona hapa, umeona pia kuna compost manure ambayo tuna promote, na hata madawa ambayo tuna promote hapa ni ambayo ni organic. Kuna zile zinaitwa organic, or rather organic chemicals ambazo huwa zinatumiwa, na hizo huwa zina effect ama huwa haziharibu mazingira kwa kifupi. Nĩ kĩtuminĩ kyu vala ũnye wĩtano kwa aĩmi onthe kũvika masesonĩ ta aya nĩ kenda kũkwata masomo, na elesya kana ta ngwatanĩo nĩmekũendeea na ũtwaĩĩsya maũlany'o angĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ. Ningewahimiza ya kwamba wakati kuna mambo ama kuna masomo kama ambayo yameandaliwa wakulima, ni vizuri mtu aweze kujifikisha hapo. Otherwise, kama shirika tuna mipango ya kuendelea kufanya masomo kama haya hata maeneo mengine kama ya Kangundo, hata sehemu zingine za Machakos, ili tuweze kufikia wakulima wengi sana na hii masomo, kwa sababu tunajua ya kwamba vile kumekuwa na change of climate ama ile inaitwa climate change, wakulima wanahitaji watumie mbinu ambazo hazileti kuchafua mazingira sana katika kilimo yao, ili kuweze kuwa na environment ambayo watu wanafurahia, ambapo hata wanyama wanafurahia, ambapo kila mtu anaishi bila kuwa na effects ambazo tumekuwa tukiona za climate change, ndio zinaleta hata mambo ya afya. Unakuta afya ya watu inakuwa mbaya, ya wanyama, hata mimea inakuwa na afya mbaya wakati imelimwa na mbinu ambazo haziambatani na mazingira. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala matetheka na ala mavika mawonany'onĩ ma ũmũnthĩ makwata masomo ma ũĩmi ũte wa ũtũmĩa ndawa kana organic farming. Nĩsĩ twĩmanyĩsya maũndũ maingĩ ala tũteĩsĩ, na nĩona ve na vata mũnene mũno wa kũsoma kĩsomo kĩĩ, nũndũ ĩtina wa kũsoma kĩsomo kĩĩ, nona tũtonya ũtetheka mũno, na tũkethĩwa na maũndũ matonya ũtuma twĩthĩwa twĩ na lĩu, na ngewa ya nzaa ĩkathela kĩsionĩ kitũ. Kwoou nĩenda ũtũngĩa mũvea andũ ala makwatanĩtye kĩsomo kĩĩ, nũndũ maũndũ ala namanya na maũndũ ala andũ aingĩ mooka kũmanya vandũnĩ vaa nĩ maũndũ maĩle ũtuma tũendeea na mbee na twĩthĩwa na kĩlĩmo kĩla kya kĩsasa, kĩlĩmo kĩte kya kũete andũ mathara mĩĩnĩ yoo, nũndũ ndawa ila mbingĩ twamanyĩw'a nĩ ndawa site na chemicals, na ndawa siũthũkũma, syĩkũaa mĩdudu ĩla ĩtũthĩnasya, na siũsũvĩa mĩthanga yitũ nĩ kana ndĩkanangwe nĩ chemicals ta fertilizers ila siũtũmĩa chemicals. Yitũ ĩla ĩtongoew'a nĩ Her Excellency Wavinya Ndeti, makwatane na shirika ila syũkaa ta Biovision na ila ingĩ, kwa ũndũ wa kũvundĩsya aĩmi makaendaa mavundĩsyonĩ, na ma MP maitũ na onthe a ma stakeholders ma Machakos County maemphasize aĩmi makaendaa kũla kwĩ masomo, nĩ ketha namo aĩmi makaendeea, nĩkwĩthĩwa mũĩmi no wetangĩĩa nthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ATC, ũiĩnĩ ya Mĩw'anĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Kĩla mwaka mweinĩ wa kelĩ, aatĩĩi ma ndĩni ya Katoleki Diocese ya Masakũ vamwe na athaithi angĩ nĩmakomanĩaa kĩĩmanĩ kya Komarok kũya Matũngũlũ kwondũ wa mboya syĩ mwanya. Ũmbano wa mwaka ũũ ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a mũthenyanĩ wa wathanthatũ wa kyumwa kĩĩ, na ene nthĩ katĩ wa 20,000 na 30,000 nĩmekwatĩw'a kũvika mboyanĩ isu. Father David Muva, ũla ũũngamĩte parish wa Saint Mary's Tala, nĩwamenda ateti kũvulana na athaithi mboyanĩ isu, nongi kũvoya vamwe ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, yĩvo ngalama ya mĩkalĩle katĩ wa maũndũ angĩ. Ĩngĩ nĩwamenda ateti maikatũmĩe ũmbano ũũ nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũteti mũthũku kana kũneenea maũndũ mate maĩlu kwĩ ene nthĩ. Tũelewe mbeange nĩwe Boni Mũtĩsya. Father David Muva ayĩkĩĩthya maũmbanĩsyo onthe ma kweteela kyathĩ kĩla kyeteletwe wathanthatũ ũkĩte. Aelesya kana kĩlĩlo kĩnene nĩ kũvoya mũuo nthĩ ĩno ya Kenya kumana na maũndũ ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, mũno mũno maũndũ ma kĩmĩkalĩle kana ene nthĩ kũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya kĩmĩkalĩle kwambata. Tũkũvoya o ta ũu mũuo nthĩnĩ wa mĩsyĩ yaitũ na nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, na mũno mũno tũivoyea atongoi, nũndũ nomo mene matonya ũtũtetheesya kwĩthwa na mũuo. Ithyĩ ene tĩ ithyoka tũitonya tũte na atongoi. Tũvoye atongoi maitũ mũthenyanĩ ũsu wa thanthatũ nĩ kenda methwe maivoya kwa w'o na meyumĩtye kwondũ wa kũete mũuo na kũete ũũmwe nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ. Nĩtĩsĩ kana maũndũ me ĩũlũ na me vinya. Nĩtĩsĩ kana ona ala methwa mayũka vaa methwa me avinyĩĩe nũndũ wa tikiti na nũndũ wa kĩla meũka maiya nzĩanĩ mokĩte, nũndũ syĩndũ syĩ ĩũlũ. Na kushauri hasa hasa wale wote ambao wanakuja kwa sala na kuhiji siku ya Jumamosi, tujue tumekuja kwa sala, na hasa hasa kwa viongozi wetu wote, viongozi wetu wote wa serikali, wa siasa, hata wa dini, wale ambao watakuja, tumekuja kwa ajili ya sala, kuongea na Mungu wetu. Ĩtho kya atongoi ma kĩũteti mavulana na mboya ithi, amenda maiketĩkĩle kũvindya na kũendeea ũtetea mwene nthĩ, kwĩthwa maũndũ kĩvathũkany'o maendee na kũalyũka nthĩ ĩno ya Kenya. Na ve waĩlu mũnene atongoi maendee na ũtetea mwene nthĩ, no kana maũndũ maele na mwene nthĩ nake kũendeea na ũvinyĩĩka. Na mũno mũno kũũ kwitũ Ũkamba, nĩmwĩsĩ twĩkwatasya mĩũnda, nĩmwĩsĩ twĩkwatasya ala mathũkũmaa Ilovi, twĩkwatasya ala mathũkũmaa kũya kũasa. Ĩndĩ kala kanini maetaa na kala kanini tumasya mĩũndanĩ, syĩndũ syethwa syĩ ĩũlũ, tũitonya. Kwoou tũlilikane kũvoyea maisha ala momũ mekw'o nĩ kenda atongoi ma silikalĩ matonye kwĩyumya na kũmantha ũndũ meũtheesya, na mũno mũno ayũmbe maitũ kuma MCA, women rep, MP, onthe ala tanyuvie, tĩw'e maitũtetea, Ti tũ moka vaa kĩĩmanĩ ve voka, lakini matũtetee ona tew'a me mbunge tũkwĩwa maineena ĩũlũ waitũ, na mũno mũno ma kũu kwitũ Ũkamba. Maikavindye yu naĩ nĩmonie lĩu. Maikavindye naĩ kwĩ mbemba, maikavindye naĩ kwĩ mboso. Masya andũ mena lĩu yu. Lĩu ũũ wathela, tũyĩsĩ kwĩthwa kũilyĩ ata. Tĩenda tũw'e maineena. O ta ũu, aelesya vata wa wĩnyivyo katĩ wa atongoi nthĩnĩ wa mboya ila ikethĩwa itwaĩw'e Wathanthatũ ũyũ ũkĩte. Aimakũlya ateti kũneenany'a na ndaĩa na kũtũmĩa ndeto itatonya kũete kĩmena katĩ woo nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũtongoi, na ĩngĩ kũlea ũneena maũndũ ala matatethya mwene nthĩ kana kũneena maũndũ mate na ũw'o kwĩ mwene nthĩ mũkũni wa kura. Hata unapopewa nafasi uongee, hata wewe ona aibu kuitwa uongee. Sema umekuja kama Mkristo. Ningefurahia sana nikiona kiongozi akisimamishwa aseme, "Nimekuja kama Mkristo." Kwa sababu tunakuja tunaharibu mahali pa sala panakuwa ni kama mahali pa siasa. Kwa hivyo viongozi wale ambao tumewachagua, tunawapenda sana, mnapoingia katika sehemu hii ambayo ni ya sala, msichafue mlima wa sala kwa siasa zenu, siasa duni, kwa matusi, kwa udanganyifu, kwa kuambia watu mtawafanyia hiki na mtawafanyia kile. Hapa unataka kusikia vile Mungu anatufanyia, sio vile mwanasiasa fulani, kiongozi fulani anatufanyia. Ene nthĩ maikũlw'a kũatĩĩa mĩtalatala yonthe ya mboya ithi, na ala methĩwa na ngalĩ maikua athaithi kuma isionĩ kĩvathũkany'o kwĩthĩwa metho no kana kwĩsũvĩana na mbanga katĩ wa maũndũ angĩ mate maseo. Sasa tumebaki tu upande wa Machakos. Kwa wakati huu, ninatarajia wahiji kati ya 20,000 kuenda 30,000 hivi. Tatai mũtwawa mĩtokaa mwĩ na ndaĩa, mwĩlya maũndũ ma lelũ, mĩao ĩla yĩatĩĩawa yonthe, tũikethwe na mbanga, tũikethwe na syĩko ite nzeo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, mũndũ Boni Mũtĩsya, yo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ĩkala mĩtambonĩ. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũa mboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ĩtina wa ĩseso ya kwĩkĩa ũkunĩkĩli isese kauta sya kũta gas na ila itaĩlĩte mawalany'o ala me mwanya na kũivinga kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo yu, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Nasir, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala mekũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũũ ũvathũkanu na mĩao na mataatĩĩte mawalany'o ala maĩlĩte ma kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ. Nasir nĩwaweta kana ũkunĩkĩli ũũ nũkũendeea na ala mate na mavalũa ala metĩkĩlĩtw'e nĩmekwĩkĩwa mbĩnĩ, vala waweta kana ndeĩtĩkĩla mbanga sya mwaki ivikĩĩe kũnyamasya ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa. Livoti yake Angelina Mose. Nasir aineena ovisinĩ wake ũmũnthĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atandĩthya ala mena viasala sya kũusũsya gas isionĩ ila itaĩlĩte na kũlea kũatĩĩa mawalany'o ala maĩlĩte ma kũkitana na mbanga, vala waweta kana ala makũkwatĩkana nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. If any particular person is being protected, then let that person realize that them and the person who is protecting them will have to face us. I hope I've been able to make myself very, very clear. We're not going to relent on this. We will not be the county that has already seen the dangers of whatever is happening, and then our role is just to sit down and let everything slide as if everything is okay. Watu wakitaka kufanya biashara, wacha wafanyiwe inspection, tuweze kuhakikisha ya kuwa kama ni underground tanks, is it acceptable standards on fire level? Kama ni underground tanks, what is the distance from residential areas? Ũkunĩkĩli isese ii sya kũta gas vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩkũendeea ĩtina wa yĩla ya mũthenya wa ĩyoo, vala amwe ma atandĩthya maneekiwe mbĩnĩ na isese syoo kũvingwa. Na nimetoa amri kwa sub-county, kwa sababu wanaanza sasa hivi kuzunguka kuangalia masala ya wale wa SPP. Wakiona watu wenye kufanya mambo ya gesi, tunaomba na tunaisihi serikali kuu, wale ambao kwamba wako katika security forces, na pia na wao tutawaandikia barua. Nĩwaweta kana ve na waĩlu wa mĩao kũatĩĩwa na kĩla ũmwe wĩ na viasala wa mũthemba ũũ kwĩthĩwa na mavalũa ma NEMA, KEPRA, valũa wa kaunti wa maũndũ ma ũkunĩkĩli wa mwaki o vamwe na valũa sya ũtandĩthya kana business permit. Na wale wenye kuleta biashara hii wanajulikana, ni kampuni baadhi, tushawaandikia barua kuambia wawache kupeleka gesi wholesale ama hiyo ni ya retail katika maeneo ambayo haina vibali ambavyo kwamba vitakubalika ni vinne. Cha kwanza ni kibali ambacho kwamba ni EPRA, kuna kibali cha NEMA, kuna kibali ambacho kwamba ni SPP, lakini kando na SPP kuna ile fire inspection certificate ambayo kwamba inatolewa na county. Narejelea tena, haimaanishi ya kuwa kwa sababu umepata automatic renewal ya SPP, haimaanishi ya kuwa wewe umekuwa inspected for fire. Haimaanishi ya kuwa EPRA wamekupatia idhini, haimaanishi ya kuwa NEMA wamekupatia ile idhini. Ni lazima tuweze kukubaliana. Nasir aineena ovisinĩ wake nĩwathingĩlĩĩle kana ndevikĩĩa kũsyoka na ĩtina, aweta kana kyelelo kya ĩseso yĩĩ nĩ kũkitana na mbanga ta ĩla ĩnakĩtĩkie ngalĩko sya Embakasi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũvea mwanya mũndũ Angelina Musee, twĩsonga na mbee twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Minista mũvĩanĩ wa nĩma vaa nthĩ ya Kenya, Mithika Linturi, nĩwatambũka kĩsionĩ kya Ũtangwa kũya Boni, kaunti ya Makueni, kũvingũa ĩsese ya nĩma ya ũng'ithya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, minista ũũ nĩwakany'a ene viasala sya nduka kana agrovet ĩũlũ wa kũthooesya aĩmi mbeũ fake kana mbeũ ĩtetĩkĩlĩtw'e, ũndũ ũla waweta kana nĩũendee na kũtũnga ĩtina kĩthito kya kwongelanga ũsyaĩthya wa lĩu vaa nthĩ ya Kenya. Twĩkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo. Nĩ ndambũka ya minista mũvĩanĩ wa nĩma Kenya, Mithika Linturi, na vala wavulana na aĩmi ala maendeesye nĩma ya ũng'ithya isionĩ sya Ũtangwa sub-kauntinĩ ya Mbooni, nthĩnĩ wa mũlati wĩ mwanya na ũla ũũngamiwe nĩ mũvĩa wa nĩma wa silikalĩ ungu wa ĩshirika ya kĩsilikalĩ ya CVAP. Na ĩndĩ ĩtina esa ũtambũka nyũmbanĩ ya kũia lĩu ya Wote kwondũ wa kũnengane mashinĩ ya ũnyasya lĩu. Minista ũũ nĩwaweta kana athoosya ma mbeũ kwĩsĩla nduka sya agrovet nĩmosete mwanya wa ũteea aĩmi mbeũ ila itaĩlĩte, ũndũ ũla ũtambaĩtye ũĩmi, na ũla ĩngĩ nĩ mũisyo kwa nzikayo sya silikalĩ sya kũĩkĩĩthya lĩu nĩwakwatĩkana wa kwĩana. We work day and night to deal with unscrupulous agrovets, wale wanauza mbegu ambazo ni ghushi, sababu mambo ya usalama wa chakula katika taifa letu yanaanza na kuwekwa na mbegu kamili. I sympathize and I'm sorry ya kwamba hiyo mbegu inaitwa nduma iliweza kuuzwa huku, na nimejionea mimi mwenyewe what fake seed can do or the harm it can cause, because the farmers had invested heavily in labor, in fertilizer, but there is nothing much that you can see. Ngavana Mutula akĩkũlya mũvĩa ũũ wa nĩma ũtetheesye kũetwa isese sya ũnyaĩĩkya wa mbeũ isionĩ kũu, nake Minista Linturi akĩkany'a ala meũteea ene nthĩ mbeũ ila itaĩlĩte na kũweta kana nĩmosikatĩwa. Kũu ĩngĩ akĩumbũla kana kambuni wa silikalĩ wa Kenya Seed Company nũvingũa mbonge sya kũnyaĩĩkya mbeũ isionĩ kenda itonye kũvikĩa aĩmi. We are ready, but we shall not, as government, allow hawa wanabiashara waendelee kutapeli wananchi wetu. Nyinyi mnajua tuko na kampuni inaitwa Kenya Seed Company, na Kenya Seed ni kampuni yetu ya serikali ambaye inauza mbegu. Kwa hivyo, very soon, we'll see, I will sit with them, I will discuss. Kama ni kampuni yetu haijaweza kufungua duka ya mbegu area hii hapa, nione vile pia wanaweza kufungua ofisi ili watu wa hapa Makueni, hapa Utangwa, hapa Mbooni West muweze kupata mbegu ambazo ni kamili. Kila ward, kila ward, na ninawatuma nyinyi administrators wetu, kila ward itafute mahali ambapo tunaweza kuweka fertilizer ama mbegu. Kila ward. We want 30 aggregation centers. Nĩmwenda manya kĩtumi twĩthi Wote na waziri etũmanthĩa machine ya ũnyasya mbemba vandũ va kwĩkĩa laminĩ kana mũkaanĩka o lelũnĩ, tũkatwaa mbemba na tũyĩte machine. Ngavana ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ ma Ũtangwa masũvĩwe nyũmba sya kũsũvĩa maũsyao ma mũũndanĩ ta mboka na matunda kana cold room ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa ngetha syoo makĩmantha soko. Ĩĩ yetha yĩ ndambũka ya kelĩ ya Linturi kaũndĩnĩ ya Makueni ta minista mũvĩanĩ wa nĩma. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nake mũka wake mũnini wa President, Pastor Dorcas Rigathi, nĩwathuthya amanyĩw'a maikekonye na ũnyanya wa kĩmĩvaĩ ĩmwe. Dorcas aineenea sukulunĩ wa eĩtu wa Tumutumu Girls, ũla wĩ kaũntinĩ ya Nyeri, nĩwathuthya amanyĩw'a maĩkĩĩthye kana nĩmoosa matambya maĩlu na ala matonya kũmaka kĩmĩkalĩle. Nĩwendaa amanyĩw'a masingatĩĩe masomo kwa vanene nĩ kana kwaka ũnĩ woo. Aimathuthya methĩwe na ndaĩa kũla kwĩ alimũ na andũ onthe. Nĩwatũmĩaa mesĩla make kũtaa amanyĩw'a 1,600 ma sukulu. As a witness and a testimony of the things I said. And as you are making the right decision and using your time properly, make sure you are in the right company and you are getting the right counsel. You girls today, this is a school I've been in 6 years. And I know if you don't change or you receive the wrong information and you start those funny things I hear, girls with girls, you must never get there. And when I look at you, I see the future leaders. These are the future mothers of this country. You are the future of this country. And if you are going to represent the female kind, you must maintain righteousness, morality, and ethics. You cannot afford, you cannot afford to go wayward. Do you hear me, my daughters? Many people will come with all manner of things and counsel and substance for you to take, but remain focused. You take drugs, you'll be the kind I'll be getting from the gutter. I found your kind who have drunk themselves out of university, fourth year, and we find them in the drug dens, we find them out there in the streets. We are now trying to redirect their destinies. Tũkunĩkĩle maũvoo makonetye ũiiti. Nzama ya magavana nĩ kũtũla mũtĩ silikalĩ ya katĩ kwa ĩtambya ya kũtwaa atetheesya ma matakĩtalĩ kũthũkũma kũya nthĩ sya nza mayenda matambya aa silikalĩ ĩmekĩe mawalyũku. Maineena nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩkũmina sekita ya ũiiti vaa nthĩ ya Kenya kumana na atetheesya aingĩ ma matakĩtalĩ kwambĩĩa kũmantha mawĩa nthĩ sya nza. Nĩ ũneeni ũla wanenganwe nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya ũiiti ya nzamanĩ ya magavana, Mũthomi Njuki, na ũla ĩngĩ nĩwe gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi. There's a paradox. We complain that we do not have enough health workers in our facilities. It is true. I gave you a ratio of 14 to 10,000. Why is it that we have very many nurses who have been trained are coming out of the nursing and medical colleges, yet we have shortages in our facilities? It is a question of affordability, it is a question of funding to health. While we are complaining, we are having a brain drain of doctors and nurses who are going to Western world. We as a government are not able to afford to employ them because we do not have the resources. Recently, I advertised for a position of 30 nurses in my county. I got application of 667. And those are not working in any other facility. Those, because we say in the application, ensure that you're jobless. Those are the ones you give. So you have very many nurses at home. Some of them have been there for 2 years, 3 years, and therefore, by the time we hire them, they also need refresher courses, Professor Kanyinga. So when you are tailoring this program, you should have a refresher course for those who stay at home for a longer time before they are taken for employment. Because it's there in Kenya. Whether they're going out of this country, whether they're coming to our facilities, they need refresher training. But the specialization, the specialized health workers like the postgraduate doctors, we have a big shortage in Africa. And that is why today in the Kenyan scenario, and I say this in public, we have, for example, have only 60 oncologists in Kenya with a population of almost 60 million. Why is it that we cannot emphasize on having those specialists in Kenya as much as we are focusing on the lower cadre?